De Samsden ass um CSV-Konvent de Claude Wiseler zum Spëtzekandidat fir déi nächst Chamberswalen designéiert ginn, woubäi mir eis als Partei net an déi intern Decisiounen, wat d'Nominatiounen ubelaangt, amëschen. Dat steet all Partei zou. Mee de Claude Wiseler huet an senger éischter Ried als Kandidat, Spëtzekandidat, zukünftege Staatsminister wëllt e ginn, eng Ausso gemeet, déi ganz wichteg ass, an zwar, datt de Referendum iwwer déi nei Verfassung net virun de Wahle kënnt, datt dee Referendum eréischt no den nächste Chamberswahlen soll kommen. Mir waren eis scho laang eens an der Partei, datt dee Referendum net giff virun de Wahle kommen, mee et ass ëmmer argumentéiert ginn, virun allem vu Majoritéitsdeputéierten, datt dee Referendum awer giff kommen. Ech mengen, wenn csv, President oder Spëtzekandidat de Samsde gesot huet, e géif no de Wale kommen, da kënnt en nu mol eben no de Walen, well ouni d'Stëmme vun der csv ass eng Reform vun der Constitutioun net méiglech. Mir stellen eis also elo dorop an, datt also kee Referendum virun de Wale kënnt a mer kënnen eis och net virstellen, datt csv elo giff ëmfalen, datt an der éischter Deklaratioun, déi hiren designéierte Spëtzekandidat gemeet huet, datt en nach virun de Wale giff an där Fro ëmfalen, sou ass et fir eis also definitiv, datt kee Referendum virun de Walen iwwer d'Verfassung kënnt. Mir sinn als adr net rosen doriwwer. Well mir hunn mat enger ganzer Rei vu Punkten an der neier Verfassung och ons Problemer nach ëmmer. A mir soen ëmmer, léiwer hu mer eng al Verfassung, déi awer net esou schlecht ass, wéi eng gutt Verfassung, déi eng Rei vu Punkten dran huet, mat deene mer ganz schwéier hätten ze liewen. Elo wou mer wëssen, datt kee Referendum virun de Chamberswale kommen, dat ass definitiv, egal wat déi aner elo wëlle soen an zielen, verlaange mir awer als adr, datt mer virun de Wahlen zwou punktuell Verfassungsreforme solle maachen. Dat eent ass en Artikel iwwert eis Sprooch an dat anert ass den Artikel iwwert den Déiereschutz. Politesch gëtt gesot vun alle Parteien, datt do e Konsens besteet. A mir hunn och als adr, de Kolleg Roy Reding, Do kënnt hannendrun, dass de Kolleg Roy Reding huet eng Proposition de loi deponéiert, wat den Déiereschutz ubelaangt, mat enger Formuléierung, soudatt een am Fong iwwer déi, Der wësst, wann eng Verfassung net am Ganze reforméiert gëtt, dann gëtt en eenzelen Artikel reforméiert, da muss eng extra Proposition de loi gemeet gi fir deen Artikel ze reforméieren. An duerfir hu mir schonn eng Proposition de loi iwwert deen Artikel, wat den Déiereschutz ubelaangt, hu mer schonn deponéiert iwwert de Kolleg Roy Reding. A mir wäerten dës Woch an der Chamber dann och elo opgrond vun der neier Situatioun eng Proposition de loi deponéieren, wat eis Sprooch ubelaangt. Dat mécht de Fernand Kartheiser.